Papia di e relashon ku Artificial Intelligence, AI, tin ku empatia. Kon importante ta, pasobra awor nos tur ta pensa hu AI, AI ta biniendo, jobsnan ta bai disparsé, anto inderdaad un 30% nos ta verwacht di trabounan ku ta bai wòrdu outomatisá. Pero e kos di mas importante ta ku e trabounan ku ta eksigí mas human-centric skills, eseinan ta bai subi ku 20%. Dus si nos awor aki no bai traha riba e aspekto di empatia, e aspekto di e aspekto humano di ku nos tin komo hende, pasobra esei AI no por repliká, e ora ei nos por tin un problema. Pero si nos traha riba nos mes, anto improve nos skills nan human centric, mi e palabra na papiamento awor aki, e ora ei nos ta keda relevante den merkado. Si nos ke krese, ke mira un futuro briante i thrive den futuro, e ora nos tin ku ban para ketu ratu, reflehá i pensa kiko nos por hasi pa improve nos human centric skills nan mas tantu. Mi ta kere si nos viewers nan por pa nan mes wak un ratu kon nan ta hasi uso di empatia na trabou, pasobra tin bia nos tin e neiging di bira kasi manera robot ora nos ta trahando, kaminda nos ta ser humano. Anto e aspekto di robot ei, AI por hasi pa nos. Ban wak ku nos, e don ku nos tin, ku Dios a duna nos, ku ta e parti di show empathy na otro hende, ban hasi uso di dje mas tantu. Ik heb het over leiderschap gehad, vrouwelijk leiderschap in de wereld of artificial intelligence. En met name wat het doet met leiderschap op het moment dat je artificial intelligence wil introduceren in je organisatie. En ik denk een van de grootste onderdelen bij AI is de change factor in organizations. Wanneer je AI introduceert, heb je te maken met een andere manier van werken in teams en in je organisatie. En de manier van werken verandert. En dat vergt veel van leiderschap om je team op de juiste manier aan te sturen, om die change ook te embracen. Het grootste gedeelte van mijn klanten, wat ik zie in de praktijk, is dat ze heel resultaatgericht zijn met ze willen meer digitaliseren, ze willen AI introduceren in hun organisaties. En dat is great, ik ben daar grote voorstander van, maar je kan niet vergeten dat de change part een heel groot element is bij het introduceren van AI. En dus het is niet alleen maar het digitaliseren zelf van de processen, maar vooral van hoe ga je je mensen voorbereiden op het proces dat je anders gaat werken en ook anders met elkaar moet gaan samenwerken met AI. Als je bezig gaat met de introductie van met name digitalisering en AI, heb ook aandacht voor de manier van werken en hoe mensen hiermee om moeten gaan. En ze voorbereiden op het feit dat de manier van werken gaat veranderen en hoe dat gaat veranderen. Want het gaat hoe dan ook impact geven op hun manier van werken. Mi ta responsabel pa digitalisashon di enseñansa, pero tambe e digitalisashon di nos Ministerio di Edukashon. Anto, loke ta importante ta no solamente e parti di hende muhé, pero e parti di resilience, pa ora ku bo ta kuminsá, AI ta algu nobo, anto kon bo ta kuminsá e trayekto, no matter kiko ta pasa. Por ehèmpel, digitalisashon of AI no ta algu ku bo ta mira, ta algu nobo. Anto, den kuadro di esei, ta importante den leadership pa abo por kana dilanti, anto mustra e hende e vishon ku bo tin, anto pa nan kana huntu. Sin lubidá e parti humano. Nunka no keda sin siña, sigui siña. Edukashon ta e parti mas importante pa elevá nos pais. Anto sobrá tur kos ta bijzaak. Nos por papia di artificial intelligence, djawe te mañan, pero si nos no focus riba e parti di edukashon pa elevá nos pais, sobrá tur kos ta kai na awa. tópiko ta enfoká riba industria di aviashon. Anto kiko artificial intelligence tin di kiko ta desaroyando den aviashon over di e tópiko aki. E ta un tópiko hopi grandi, p'esei mi ta tin ku echt pensa kon mi ta bai trechter tur e informashon aki pa e audience por komprondé kon esaki ta moviendo. En it boils down to ku bo ta bezig ta wak awor ki kua inovashon ta bai touch ku artificial intelligence, anto kiko esei ke men pa avion operations, air traffic controlling, unmanned airlift, tur e kosnan ei. Anto kita e challenges nan, pasobra e parti di mas grandi ta ku big innovations come with big risks. Anto nos tin ku analisá wak kita e risikonan, kon nos bai handle ku esaki, pasobra ta algu ku ta den futuro. Ta algu ku ta aki un aña, 10, aki 20 aña. Kon nos bai traha pa foresee kiko ta bai pasa den futuro. Anto esei ta eigenlijk e tópikonan ku mi ke trese dilanti pa nos ta bira konsiente di kiko what lays ahead of us. Kita para ku bo trabou, kon bo trabou ta bai kambia, kiko abo tin ku hasi ku edukashon of recertifications pa bo por adjust na e kambionan ku ta bai bini ku artificial intelligence. Artificial intelligence ta bai bini. Kon abo bai posishoná bo mes i bo yunan pa aki 10 aña nan por stroom in di loke ta bezig ta desaroyando. Un mensahe pa un tur ta: no laga un tópiko manera artificial intelligence spanta bo. Ku bo ta kere, oh, ta robot so of computer so of mi tin ku echt enfoká riba data analysis, no. Kuminsá lesa, kuminsá Google, kiko esaki ke men, anto kiko e por ke men pa ami, kon mi por kuminsá improve mi bida, kon mi por usa Chat GPT pa skibi un mail mas profeshonal. Anto asina bo por kuminsá introduce bo mes na e tipo di desaroyo aki ku kada bes bai bira mas deep, mas deep, mas deep. Anto mi mensahe pa un tur ta: no spanta, be curious. Anto wak kiko bai bin den futuro pa asina nos por prepará nos future generations.